Hari imitego mwitamo. None reka je twumvikana, nk'ubu wowe umpaye akazi ko gucuruza mu ibutiki, ngahomba 100,000, ugaca unjana mu Mpimba yuko nzopfungwa imyaka 5, aho bukize ubutungane? Aho rero mvuze umenga rwaciwe, ntigwaciwe. Nciye nja mu Mpimba, urubanza ruzocibwa haheze imyaka 5 ndi mu Mpimba rutaracibwa, kubera 100,000 nahomvye mw'ibutiki. Aho bugize ubutungane? Ivyo ntibiriho. Ubu nyene ndabaha izina ry'umuntu ari mu Mpimba yahombeje 120,000 mw'ibutiki. Ubu nyene ejo hariho umuntu yapfunzwe. Je mbwira, ugiye umuntu agashaka kugurisha inzu yiwe, mukagura neza neza, hakaba na transfert ya titre, ukayironka, hanyuma muri urya muryango mu nyuma hakabamwo injyane, bagatangwa kuvuga ngo irya nzu twari kuyigabura, twari kugira iki, hakaba injyane mu muryango, we waguzwe kuja gupfungwa biremewe vraiment? Uwaguzwe agaca aja gupfungwa ubu nyene, ntari mu gasho? Ubu nyene yaguze inzu, ishengero ribona, barasinyiranira, ivyabona bihari, haraba transfert ya titre de propriété, aratunga inzu gwiwe. Hanyuma indyane zibaye hagati mu muryango, bagaca bapfunga uwo yaguze. Ubwo ni ubutungane? Ubugabo burihabwa. Ntushobora kuba ufise iyo nyifato ngo uvuge ngo abantu baze bagukunde. Bazokundira amaja hehe? Hariho ubuntu buba ukiyumvira utuntu. Umucamanza, umunsi umwe numvise umuprocureur ariko abwira umuburanyi ngo ariko ngo ajye amahera yose, ngo hajya nokwemera ko yatwara wenyine tutayagabuye, ngo utegereza kumpako, ngo utampaye ko ngo nawe uratsindwa, ngo nzoza kwironderera ujya wundi muburana ngo ayame. Amajwi ndayafise. Burya mwirigara mwebwe abacamanza muvuze muti tuvugane ukuri, twese twarize amategeko, bijya wagize ubona bihuye aha, ntiyoheba iyo ngeso. Mugakubera uca uvuga ngo zana shana je usororereko. Hariho umuntu yivye amaherero ng'umuriyaridi, umunyamahanga, bacamubwira bati wewe emera aya mahera, wewe heba bijya, uwo muri yaridi ucubuza aratugabure, ujya munyamahanga tumwirukane. Tugaca tuvuga ngo murumva baratubeshera. Wewe uri intungane, wewe Mariseri uri intungane, wewe Karaveri uri intungane, mugabo hariho umuntu yitwa Nzorijana na Bujana, emwe bamenje. None kubera iki namwe mutobiyambura? Nimwikure ko abo bantu batesha urubwa. Hariho abenegihugu ashaka kurenganya uwundi kuko azi ko hariho umucamanza azocako agafyita wa muntu, agashingisha urubanza rutagira mvura. Iwo ni umutego mugwamwo. Hariho ubu aho umuavoka asigaye agirana inama n'umushikirizamanza, agaca agirana inama n'uwuzotwara siège yo guca urwo rubanza, bakumvikana byose ingene urubanza ruzogenda gushika ku mpera. Kubera iki? Baguze umucamanza. None burya mwibaza ko ikosa ari procureur canke ari avocat? Vyandikwa kuri wewe.